Estamos trabajando en una Renault Kangoo. Vamos a hacer lo que es el tren delantero y vamos a hacer la parte trasera. Vamos a cambiar amortiguadores y espirales reforzados para atrás. Les quiero mostrar un poquito cómo venimos avanzando y algunas cositas para que vayan viendo. Acá ya tenemos el brazo. Bien. Acá ya tenemos un brazo armado listo para colocar, ¿sí? Se cambió lo que son las gomas de los topes, las gomas del espiral de arriba y de abajo. También se puso el fuelle con el tope nuevo. Miren cómo estaba el tope viejo. El fuelle se podría reutilizar el mismo, pero pusimos un fuelle nuevo. Ahí se puede ver el amortiguador como está. ¿Sí? También cambiamos el espiral. Esto es importante porque a veces cambian el amortiguador y dejan lo que son las cazoletas viejas. Miren la cazoleta con crapodina como está. Ahí se la puede ver. ¿Sí? La cazoleta que viene con la crapodina, como se rajó toda. Pusimos cazoleta y crapodina nueva, ¿sí? Eso es importante. Y también otra cosa, los espirales. A veces no cambian los espirales, después se vencen los espirales y tocan vuelta con vuelta, ¿sí? Los espirales tienen un tiempo, ¿sí? de vida, lo mismo, o sea, de vida útil, lo mismo que los amortiguadores. En este caso estamos trabajando con estos amortiguadores. ¿Sí? Los espirales estamos trabajando con la marca, ahí les muestro. Estamos trabajando con la marca AG, que te da 5 años de garantía o 100.000 kilómetros. Eso es lo ideal para cambiarlos. Realmente a 80.000 ya hay que estar cambiándolos, ¿sí? Más las calles que nosotros tenemos en algunos lugares. Bueno, acá vemos un poco, ¿no? Se puso el extremo de dirección junto con precap. Se cambió la parrilla completa, la violeta. También se cambiaron los bujes de la barra estabilizadora de ambos lados. Y acá tenemos el espiral, ¿no? El espiral usado. Y pueden ver cómo el espiral se tuerce ya, ¿no? ¿Lo ven ahí? Cómo se tuerce. Por eso es importante cambiar el espiral, no solamente cambiar los amortiguadores, se cambia el conjunto completo. Acá tenemos lo que es la violeta, las violetas, miren cómo estaban los tornillos de la violeta, cómo están los bujes de la violeta también. Ahí lo tienen un poquito, ¿sí? Bueno, acá tenemos una de las parrillas. Miren los bujes como de la barra, como están. Ya como están, se agrandaron totalmente los bujes. Así que bueno, la idea es cuando hacemos una intervención hacer un trabajo lo más completo posible, ¿no? Obviamente a veces nos adaptamos al presupuesto del cliente. Bien, sigo avanzando y después les voy mostrando cómo va quedando. Bien, vamos a mostrar un poquito cómo fue quedando el tren delantero de la Kangoo. Ahora después vamos a hacer el trasero, les voy a mostrar el trasero cómo va. Acá les muestro un poquito ¿sí? Las dos cazoletas con crapodina. Miren ahí cómo estaban los topes, fuelles, ¿sí? Precap y extremos, los espirales, cómo estaban las gomas de las bases, las violetas, cómo estaban las violetas, los dos amortiguadores, cómo están, las dos parrillas y los dos bujes, ¿sí? Ahora vamos a ver acá cómo quedó. Bueno, ahí tenemos amortiguador con espiral, todo completo. Lo muestro igual en un video. Con tope, con fuelle, crapodina, todo completo. La parrilla completa. La violeta, ¿sí? Precap y extremos. Tenemos los bujes de la barra. ¿Sí? Lo mismo del otro lado. ¿Sí? Ahí lo tenemos. Bien. Si estás precisando realizarle una reparación o mantenimiento a tu vehículo, en la descripción de este video voy a dejar el teléfono y la dirección del taller para que te puedas contactar con nosotros. Nosotros nos encontramos en Villa Domínico, Partido de Avellaneda. Si te gusta este contenido, dale like, compartilo y nos vemos en el próximo video.